Wakka d-isawalen. Keččini, ay xir. Atan ay yettheggi iman-is, tura ad d-iruḥ. Aha, sana Meẓyan, aha, la k-yettraǧu. A Meẓyan, bɣiɣ ad dduɣ akked. Ur ttaggad, ur ttɛeṭṭileɣ ara ad d-uɣaleɣ. Ad teqqimeḍ ɣer yemma, asmi ad d-uɣaleɣ, ad k-d-awiɣ aɛemmuṛ n ḥlawat. Ruḥ di lehna-k a mmi. Ḥader iman-ik a mmi. Teẓriḍ ur sɛiɣ ara ḥedd ḥala Ṛebbi akked kenwi. Iyya a mmi, iyya. Axir a Meẓyan, ay teṭṭseḍ almi bezgent wallen-ik. Lawan i yettnadin medden axeddim, terna taḍaɛt arǧu d ara ten-cari. Dayen, isɛuq-iyi uqerru amecṭuḥ. Ḥeṣleɣ amek ara s-xedmeɣ akken ad n-yeqqim ar yemma. Yerna ur sɛiɣ ara ula d acu ara s-fkeɣ ad yezhu yes. Ayen akka i d-iwweḍ deg usegres-nni-inek neɣ d ilem? D iniɣman, d aya. Acu tebɣiḍ ad t-id-awiɣ? Ana lhan meqqar. A Meẓyan! Aql-i da, zdat-k, tidderɣelt. Sel kan amek i d-yettarra udrar ṣṣut. Ah! Tesɛiḍ yiwet n taɣect ad d-tessaki wid yemmuten. Llan wid yemmuten dagi. Atna! Atna! D wa i d aẓekka n unzak a Ṛebbi. Di ṭṭrad-nni iɛeddan i d-rewlen ar dagi. Nnuɣen akken zemren armi mmuten. U ttwameḍlen dagi. Ihi nekk nnan-iyi-d d aṭṭan-nni n tifis i ten-iḥuzan msakit. Rewlen-d ar dagi akken ur ineṭṭeḍ ara wiyaḍ. Aman, aman, aman! Lluẓeḍ a Meẓyan? Lluẓeɣ, ih. Ya nniɣ-ak, ad nečč ayen akka d-tewwiḍ deg usegres-agi-inek, tameddit ad nečč amur-iw. Ad nečč amur-ik ay axir d amezwaru. Atan ad twaliḍ ẓẓay fell-ak. Tif axir-ak ayen tawiḍ deg uɛebbuḍ neɣ ɣef uɛrur-ik. Ata, dagi ara neṭṭes. Iɣleb nnutil-nni bu xemsa itran. Nnutil bu xemsa itran, nnutil bu xemsa iɛekran. Ṭṭes, ṭṭes, ad isgen Rebbi aculliḍ-ik. Ini ad tmuqleḍ ma llant lwafi, ma llan izerman, ma llant tɣerdmawin. Ad tergigiḍ, ah? Ha kečč, ha anga ad tgeḍ. Iyya, iyya, nsiɣ cwiya n times, ad ak-mleɣ d acu yellan zdaxel-agi. Iyya. Dagi, srusun tacumat. Selkam a Meẓyan. Ad d-yettarra ṣṣut. Ih. Dagi, tteffren imeksawen isɣaren. Ata, i wakken ay d-bden di ccetwa, ad ssiɣen yes times. Mi ara yili udfel. Mi ara yili udfel, ih. Qasi, tekkreḍ? Amek ur kkireɣ ula d keččini? Ur tt-id-yerfi ula cennun di berra. Ifrax a cennun di berra, nekk a cennun iẓerman-iw si laẓ. Ur tettu ara belli ur nečči ara imensi leɛca-agi. Awi-d akka ad ččeɣ xerṣum d yiwen iniɣem. Ṣber kan, ṣber. Abrid iḍul, ula d iniɣman cwiya i aɣ-d-yeggran. Ad neṣber. Terra tmara. Ula d asegres-iw, yettsuḍu waḍu deg-s. Lḥu kan, lḥu. A Qasi, a Qasi, efk-iyi-d ciṭṭaḥ n weɣrum. Ur sɛiɣ ara d acu ara ččeɣ. Lebda yekfa-k laẓ d tteryel. Yella kra i teṭṭfeḍ a winnat? Ur ṭṭafeɣ ala d aɛeẓẓi, ma bɣiɣ ad k-fkeɣ abẓiẓ-agi. Dinna d sserdin ara d-teṭṭfeḍ, mačči d aɛeẓẓi. Ya, ya. Yella kra d-tɣeḍreḍ neɣ ala? Mačči d trewla. Ala, mačči d nekk. Bɣiɣ kan ad ẓreɣ ma yella kra d-tɣeḍreḍ. Lluẓeɣ. Aya. Ya nnuḥ. Aya. Ici. Aya. Aya. Ajwi. Alha. Walakin akked uṣeggad-nni. Yella kra d-iɣḍel? Winna ur d-iɣḍil ara ula d izi. Ilef wissen ma t-id-iɣḍel. Meɛna keččini, qrib i k-id-iɣḍil. Qrib i k-igzem taqerruct. Acu n-Meẓyan? Yettaqraḥ ufus-iw. Waqila lleɣẓameɣ. D leɛmer n uqjun i sɛiɣ. Ɛla ḥsab usbender umi d-sliɣ, ɣileɣ terrẓeḍ u telleɣẓameḍ. Neɣ bis temmuteḍ. Ah, ad teččeḍ yiwen iniɣem, ur tekkateḍ ad telḥuḍ. Am winna yefkan iniɣem i yizimer, yuɣal ad t-iseṭṭef mi iqebba. Ruḥ kan, ruḥ. Qasi! A Qasi! Efk-iyi-d ad ččeɣ! Awi-d, awi-d xerṣum yiwen nniḍen. Awi-d ad ččeɣ. Ax, a Qasi! Lḥu a ddeɛwessu, lḥu, ah! I tura ad telḥuḍ ɣer fidi waɛdek ad kseɣ. Aql-i ruḥeɣ. Ay. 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 Oh. Ay. Ay. Teẓriḍ ur sɛiɣ ara ḥedd ḥala Rebbi akked kenwi. Amzal, bɣiɣ ad dduɣ akked-k. Anga akka lliɣ? Anga akka lliɣ? Di laman, di laman. Tura ad k-ɛeddiɣ. Ad yekkes umager aman. Teččiḍ leḥcic n diri. Yettaqraḥ ufus, yettaqraḥ ufus. Ay. D anṣar kan i yenṣar. Ay. Tura d acu? Ay. Hatan. Hatan yuɣal s amkan-is, ah. Hatan yuɣal s amkan-is. Tzemreḍ ad tḥerkeḍ iḍudan-ik. Anga-t Qasi? Anga-t Qasi? Ah, d netta i ixedmen tigi. Anda akken teḍmeɛ tixsi, i tensiḍ mebla imensi. D wagi umi qqaren, ddiɣ d yir arfiq, yeǧǧa-yi deg yir amḍiq. I ubernus-iw, anda yella? Ah, amek ara d-truḥeḍ? Ad ruḥeɣ, ih. Ad ruḥeɣ ad qeḍɛeɣ Qasi. Ya nniɣ-ak qqim yid-i. Ma ihwa-yak ad k-fkeɣ taɣaṭ, ma ihwa-yak d ikerri. Ala, ad ruḥeɣ ɣer ɣur-s. Adrar yestewḥac, ugadeɣ fell-as. Tanemmirt, nekk ad ruḥeɣ. Nekk ugadeɣ fell-ak, teddiḍ d wuccen. Ma tenɣiḍ, ad yečč yid-k, ma nɣan-k, ad yečč seg-k. Qasi! Wa Qasi! Wa Qasi! Qasi! Meẓyan. Aywa, Meẓyan. Meẓyan! Anda yella Meẓyan? Meẓyan! A Meẓyan! Dayen a mmi. Semmeḥ-iyi, ur ttwaliɣ ara kfant walu si imṛa, ɣileɣ d Meẓyan. Qasi! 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 A Qasi! Qasi! Acu i k-yuɣen? Acu i k-yuɣen a Qasi? Ata usegres-ik. Ufiɣ-t ukessar, ukessar-inna. Acu i k-yuɣen keččini? Aql-ak teṭṭurceḍ i lkul. Arwaḥ, ers-d syenna, ers-d. Ɣur-k ad teɣliḍ, s leɛqel, ɣur-k ad teɣliḍ. Ad as-ibarek Ṛebbi i umeksa-nni. Ččiɣ, swiɣ, ijber-iyi afus-iw, yerna yenna-yi-d, ma tebɣiḍ ad k-fkeɣ taɣaṭ, ma tebɣiḍ ad k-fkeɣ ikerri. D nekk i yugin. Amek? Yenna-yak ad k-fkeɣ taɣaṭ neɣ ikerri, keččini tugiḍ? A keččini d ikerri, d nniya. Amek? Ur sɛiɣ taɣaṭ-nni ad k-ǧǧeɣ taɣaṭ, taɣaṭ-nni ad k-ǧǧeɣ taɣaṭ, arma s taqrayt lɛali, ad terwum ayefki, wa ad teqqlem d imerkantiyen. Bna ɣur-s ad ak-tt-id-yefk, uqbel ad yendem. Alu, ad yeswaḥ Ṛebbi, ah! Bna ɣur-s ad k-d-yefk taɣaṭ-nni. Neɣ ur ad d-neqḍi ccɣel-nneɣ, ur ad newweḍ s axeddim. Keččini, teḍra yid-k am win iruḥen ad d-iṭṭef ẓerẓur. Ayen yellan deg yifassen-is ur t-iqeṭṭeb ara. Bna ɣur-s ad ak-tt-id-yefk. Wagi qqar ṣubbeɣ syagi, ad tafeḍ yemda usaka. Wa Qasi! Qasi! Atan wwiɣ-d tiɛiḍt. Tiɛiḍt? Anida? Attay! Wa Meẓyan! Wa Meẓyan! Uɣal-d, ulac abrid syenna, ah! Ata ubrid syagi! Ur tettɛeddiḍ ara syenna, la kečč la taɣaṭ-ik! Arwaḥ uɣal-d, arwaḥ! Nnan-as i uzger xur armi yugi, nnan-as ruḥ, a ṭṭiwen tugareḍ-iyi. Ddunit-agi telḥa, lqum yectaq rraḥa, la nettazzal ur nelḥiq. Ah ya zzman bu lefḍiḥa, i ɣ-yeǧǧan deg kul rrḥa, ulac leḥbab ur neḍri. Armi d mi jerrbeɣ ẓriɣ, deg makka bɣiɣ ad d-iniɣ, ddunit-agi d mleɣrur. Ddunit-agi d mleɣrur. Sgandani ur ddiɣ, ur ufiɣ i d-ssuliɣ, ul-iw si leɣben yeččur. Iwakken ad teffeɣ tergit, anga yella lḥeqq ad iban. Anga yella lḥeqq ad iban. Win yufan wayeḍ iselx-it, am lmis yezmer yečč-it, am irgazen am lḥiwan. Am irgazen am lḥiwan. Si zik ay terwi ddunit, yella lxir tella twaɣit, kulci deg-s yebḍa mxalfa. Kulci deg-s yebḍa mxalfa. Ad tafeḍ yiwen trefd-it, ar igenni tessuli-t, tefka-yas kulci s lufa. Tefka-yas kulci s lufa. Wayeḍ meskin tesseɣli-t, teǧǧa-t di lqaɛa trekḍ-it.